ran ma we sang neo show mystery. Welcome korusim pando daw yang yan ang time Bible study. Many of young child oralat makasaya self-confidence tuwedra penligi beni. Ge mia kaparpan penligi yakel. Ari, amen. Kosaya, ekis aban sa ray abu ime iberta o meditate. Pen ngoy, kating kita kapung kita kasawi ki ay morin memoriang God, masan ng God so. Kauno masan to, ay bilmento dajo share ko dialapan sa pulmamasa na ikameleleme. Ito kaya po ki ay watawat kayo apan melelong yo apan uya men kapungpung temen kakairata mayaleti sang ko diala pa ibilmen ko sa yawe nan wawa ko propor ke meman rong meman sapang atrapana okay kauna pa ang katin totong ki sapul mamasan so nan mag isak payo may meditate mag isak payo may los-loson pongin ni man sa mata-mata-matawa tuwin Jesus masa niyang warang ko pata tuwan apan bola apan lokolok apan mela ko saya drama masani just storyo Israel ko saya panor asa Japan uya uite aray sa Japan kasi labo ko saya tama ay saya ko saya ko patar okay me sila pan sipo pan struck to rabang kamala asipo ko pan trang pasang so an sa Jesus ko saya ang rel go de ko saya tama sa ugo pa ko dormo o go pata aman manakap mechel mangi ma patriot kin kala patriot din uya song kan nana Papah Jesus abel sa ko saya main korusi bang kasi komila ngoy so okay so kayon lesson mimen watong ka child medoje metamadoyan pilpain ngoy okay bakta cha kapadilo kaya mesujo ko sang rengkot kasi ya chotong korespang kasi komila chang pasang ngoy so atame Jesus masani kasi lipaken maloko abang kokoros kabang kamam kinyala pompong wetra pwede ka no mangi atala kapali okay so imakayo ko sambal na lesson 1 challenge learn the challenge ka school sang iromen pitu-pitun buya yang ko tino pwede ay wawa sang o yang lempa ko ang kot te yang ikela na morun so lang chukak popudi okay apan so koros dependang sa wasang god chachon Japan kusane dire is Japan sama Japan pizza ako so kusiya is Japan ewiya ari imagichan chama magchabel matawadar magchas Japan wiya mesweto paki sawas ren god okay paki sawas ren god chachon kuporong god kaiten challenge wiya ti ap Japan osa kailapan morin solang kusang ren kauno okay kusang ren Jesus so nan riyesak matuisak payo riyesak tuwa mo because ko siya point may po katamapit ampidra confession kaun Jesus rongo war mo pueki amangi mo trial yaripano tepatak actually wrong te last pa yaw nya ikela ele ay sukak limbagong Jesus apo mangi pisitik na limbang kan ma emelel magchaban la laboratorian so koros main kot yan ani komoy main kot sa wasa ya toton takokon me takak chaban so koros bonasa makela pan morin so lang ko sangre bonasa ma chawi ma ko sangre tamareng ko sangre bonasa me moni kan ko sangre bonasa makel ko sangre bonasa Pan so koros me chepan so la bonasa, clan chay bonasa ke kota chay kapaka.
chạy bonus cứ qua chạy cọp rồi yang ya chạy more chạy bonus cứ qua chạy mấy rong anh sao yêu mà chạy ban số là bonus tuổi chạy yang ya sao à chạy có số yêu chạy mua cái chạy tự tóc san ya chạy kia chạy ban pop chạy ban palian ta mà có prong quật okay bởi chạy chuka uda Biang wata kong kecil nan cara maya kos ya dangerous te kaparpan a chaipan morin so longi pena chai kel cara maya isa kisu lemao weno kacen masani kauno kacen masani ibang karyala aramas makin subay sangiya. Uwakang koporpor ki aramas. Kilailan aramas, meudan pan mela. Okay, koporpor ki aramas, anda, ibang koryala. Aramas makin subay sangiya. Uwakang koporpor ki aramas, kasala pa. Kakakinda. Kahit ang kakakinda. Niya chay kosandi kan niya chay plana kan chay kak sutra pa ko prongkot labo ko siya chay uya laban ta chay moay uya okay sutra no kaleti ya ko prongkot na uya okay pak chay kilang la ol laban so saya po miya na moni okay so uya karyayo as a child, more in so long, chay we koporsan ya chay kel. We are Koreayo, niya yapajawata. Mak chay sutra pa ko kuprongo ta tel transili alakawi trainer ramas. We are Koreayo. Pwede mak chaban, muna ki kauno, chabanda. Ibang kapakapki. Barmas and tawajakon we are megot, irmom tacha purway lala. Ma chawasame kuprongot mao. Okay? Ma chawasak lang. Jesus is the best example. Ania mama sanan gospel kan nampukan rong mao na to Mark Luke son niya wiya sa lisapol ma. Kalok. Check langer ekin choror la. Wiya choror la. Aramas wiya mamer ma ke usilisak lamao. Epito yewi wasama pang kalapukala, wasama pang kelep, doror sangramas, pwede manali sang samao. Okay? Miya wasame pilkota la po nana, pwede manali san, hasam ragnora prapagyo tiar, ye wang Koht. Kasakasali yung rail, tuwan maurin, may anana ko na kong Koht, pwede kapayata sa palma, mission. May kachton wiya pang sambawat. So set the example, and sapol mo connection on Heavenly Father. Arimin ka kilagay ki child kan koras me uye Papah Koht pak todo cha purur sili mong kauno rong taka wait lusui lale baik sili baik mau ap chapan pelata baik on Koht ima kayo mau pokay pak child tongi principle and submission to it. Pag yung leader. Okay, back check lang way kasantin leader kasapong. Ak check Koht scripture bang pag yung ay leader. Ong ya, and so you may alis ang Koht. Amo Koht pananano ko la po naramas. Puya kita, istumen minan karya. Emasanir, ibang karyala aramas, makin sopay sangiya, o kang kaporoporki aramas. Kelen aramas, maudan pan mela. Nan momotso, eter kanuya wisongka. Ay pampay kiyang ay leader. Kachara koner, makawitin leader o sapong. Yet, Chala ka witin leader ko tala mong Koht, yakuprong Koht. Okay?
ya ku perangkot capang wata kata tangokan baku perangkot nampuk sarawi arime pangkasinan ata lideran abambil bagian ya ku perangkotan armak capan sosa Chatin sono ke chancelio ministry chamun dio chakapaka ngen saraw bang kawit kin ketail wa tail leader kan asaya ku perangkotan jalari tawilale okay pag chay use principle sapong uyayang aramas sabaik aya kauna pe masaniya bang karyala aramas mesabaikong apkap kapoyata anaramas chikan ko sandi. Okay, kapor ke mo kichay lan sa machay panlin nan lang. Chay sa nga troyo. Nan sampawa chay lan ki leader po ki kano yete tong ki aramas kan me tiyan to mo chay nan mo rin so lang irel wana rel tato kay bidiya kay estyo min me chakoyo klar pansipalay leader. So mo rin submit mo rin wan ki en memo. Apan suyo me lidero akawito praki kuprangkot. Ang niya bang pagkata kuprangkot. Kay de kay lidero. Okay? I mean, daw kay principle ak chale kila. Chare ruli ki kuprangkot hari. Cheban minan masano. Songan aramas manet rasong tip nan saptron. Magungkoirta wasa matakong. Nan puel sol wasa me sotra megot kak wasa taya. Sotra megot mau kun poitare. Kita me dinda. Aramas makoporpor ki aramas atadok sutraban patapat. Apan nan tinan nan saptron. Wana tatok sutraban las. Pokita, kopor ki aramas, kopor ki kawitin aramas. Ay sujudan, seek the Lord. Yamong yung en kote ni mi. An so kors mo komo yung ay posan ki atameng kapayata mong yung en kote ko prangkot, kot sutraka run out. Abang continue to feel as a flow and overflow. Just to run out, just to dry out, dry up. Imarmaskin ngalangal kila na na maurin solang mangla pueki kat changan sila mongkot uya pena kele ki peni te kel ki aramas. Okay, ama kauno o ko prongkot me stand na na jamongyo na na jamaliel o uya pan na tel tatongan uya pan ko prongkot abang continue to flourish pui me belino ki yung ketenal to ta son bang wata kong child so ni sak lemau wono kamele leme chawat liki apil bang wata kata chapwe Jesus e masani palia pandame iwatak nan charamaya so ni sak lemau wono Jesus masani ngoy me tukon waino ako mail ora kan kumail meman me patongyo o ngoyongi panutan wa toto. Gimma balian dami ap chawata ko. Dami ap chawatak nan saramaya sa kesulima wano. Ako sa kasayatuan Korea egunggodo po na ramas. Egodo po may banchang sili sute wong gotra yap chang sili ay ministry. Puy totok sang pinay kel, puy totok sang dami kilang isaramaskan meka keker isingokan meka kaporporki moni koto palia aramas koto palia aramas pakpaki ap mai penso cha posan sampon wi watawat wi kapakap urong sang Koht atataw ko ban draya esteban patrapat. Okay, for Jesus masanir sansal ngoy metugon waino orakan kumail tail ra patasang nituko meman me patongya o ngoyongi yamo muna tapatong kauno kita soong kapakap jason watawat jason kapayata
sapol mamasan. Yamu mang kauna apatong ke trial, kupura me wiyawi, sapol ma baker, me mimi bo trial. Dame kamelele cha kamelele, dame wiya trial wiya, dame ilaki king trial me trial wiya. Okay, mere relationship lifestyle, kay det nan maliel, o ngay so lang, en John Batak, ayap suja patongi ni kapakap ni watawat o peik yan sa pulmamasan. Okay? Amasan ni ameman patongi ya o ngoyongi panutan wa jojo. Okay? Bokumail sotra kakuya mekot, may sotra bankin ye yang kumail. Ako sa yayar, kumail sotra kakuya mekot, ma isotra ban ye yang kumail. Klang, kacay sa ulang, ang sukoros paliya pachaylo, debil pina chay pilipil, mendagi chay quiet time. Mendagi chay prayer time. Minsan sal kita token Koht. Okay? Kay tek cho kay pak chay minsan sal kiyak. Chay punot, chay matawamet, chay panguyama, chay panguyama, chay panguyama. Anso mak chay blif, masano, blif tuweja. Wukidedi te wukidala te soto wuya. Kasi kapaw, masani yer chapan mela. Just chapan waray. Terin railkan may pilkilang may papayar Koht so baysang Koht. Terin railkan may kilang may papayar Koht backslide. So baysang Koht niminim sakaw fornicating uya popot mal. Okay? Pueki patong kauno cho mealota lamun Koht rami mereja. Malota siniya yo uya lulul. Orin a clock McTramen self-defend kapor ke Pein ay kel. Ya example sansa long ko chay so long kapor ke ay kel. Just to watawat. Just to kapakap. Just to kangkay sisol. Okay? Pumakchapan watawat kapakap kay sisol. Tsaka sa leyang Koht me. Kay tega chat tuti yo mo mi ban check eng watawat check eng yang kay siso kay ten iuya yang kau na sana na imong yo klang nganan pon maso spirit yo mo and the spirit of pride Papah Koht up sotra ewang Koht ngen again masan kachay sa ulang. Because siya mabuhay ito kaya. Imeditate lala. Katingki ay maor lala. Katarap kila tatokang Koht. Absodra iwang Koht. Nito ang kauna kasik. Okay? Chay patapatang ki Mary Marta. Anan wiwuya. Kaporapor ka mga yo kay. Mga kay tiyak memimiwasa. Apo kay sa ulang. Okay? Asame Jesus pilata Mary puegita emimini yal wako we fellowship we wrong we ali etikawait alap me soja yewang Jesus wa kot ropon Papah our picture sansal sansalong ke child so long kot ropon Papah atay Papah soja pan wa patrapat pogita just tokala I ren Jesus ni kapakap ni watawat ni papaik yang tamiagan masani yang kecil. Rajakutukwana wa masani meman mesota patong ya pan laktakla o mangla tuwecha ran tuko pot songan rapokat pangkopana o laktakla ng kisiniyay. Wasama repan isilaya. Kompake melel. Puegi
ni ai uye wata organ mata wawi amo mia cha anso yin repent pui watak ngai repent ngai kalula ngai paking sarau yen so saya pui na chas pui de cha patang ya yap suma mor lale yap kulang lang o kai me totally so wi sang Koht. Okay, mi bangga ko saya o par silu sa malaro se koko se liste patak sa kalkalok a parwat o isa ka o so be sang Koht. Met come back puegia ko saya mau arama sutra patotoka raban laktakla uyala tui enanel ye kapakap nia tabangan rong tajon kita asayer minta ke self confidence te kaparapar ke Pein ngoi ya sayer ai stupakren Jesus melau sa wasaya kitonya yen nangi watak sa kol mamamasan melau sa wasaya kitonya yen kapaya tatami wataker puyo sotra uya imeturun kitai sa ulang uya a Jesus masani puyo ata sutra patala are uya pan patala pan ran koros kichame pan pilata patala kichame bag pasang puko kichame kapakap kichame kaisisol kichame watawat okay or kichara paikyang puyo maso Aisa makacha melia la tra relationship acha wong Koht abang pori taban kamam kila Jesus ni tuan pitran sama karani Jesus oi mas tutong correspond ke se komo ila iso Japan Jesus ari rong tra kapakap mono ka pang ayamu muna bampe we di dame ka kasang to Aisa me Jesus kachila lolo proto Rawia mamayar. Amasani yang rai awa utrak mais chokak. Tame mamasani como puekiak ronger me utuka rael ko inong rael ko ke lael. Nana way rongi apangkolan lokolok raelinen wok pasang. Ramamayran panya samao. Ai saroka tedeme putawa ko kredi intra. Pueki fear and agony. Masa puek o punot in incense with pan tama pan lelo and mix together a break cells kilio intra porie. Okay, me talk astati. Me lo kaya wayo me isa sanda po imaurin intra porie and so me kapakap sweat putawo intra porie wana ngong kilar kamasa pueg pata trou pata kansens wet pa pueg ye ronga la ramas pan so paisang paluoro pan lokolok pinsa mo pan so paisang ania poroto ramasa kay me plata mamairin pan niya samao mimi nanutuk sutra yang gone tami kele puyero lokolongi anso mirail chuwang sombego labu yemero wuscha katlasa pal salangan labo rime wiawi anso magtrasutra kodo in spirit pogdang konakong kauno tapan sukak pawedi ma chise sutra uye ye wong Koht niya Kot pun sampawa te sutra pan kapayata kola pun lobo. Apan chukak. Jajon amangi me ko don buya. Tu cho kamu yongoi. Kita sutra ye wong Koht ni kapakap ni kaisi sul ni watawat ke Japan so cho warai nan maurin solang. Japan so ngata. Kap Japan backslide. So besan Jesus. Nyan so mek Japan melau, Japan wiala, chui and nanel. Ime Jesus masani wasa kay te kay patroma. Pokamuyen, so chaka melele,
Meman mesoja patongia ban laktak lao mangla. Tuecha ran tu gopot. Songan rapokat ban kopana o laktak lang nang kisiniyay wasama rapan isilaya. Okay, wasama rapan isilaya. Tirinaramas sa tsaka melelehel bogeda ras tsukun watak puksarawi. Aral sa tsaka melelew sa tsaka wagedala elen sorala. El awiyawi aramas koros me banso besang Koht. El kapukapukitan Satan. Koht sa tsaka kapukong hel aramas. Koht kapukong hel Satan ona korusya me uang Koht. Ansama kechara mas. Kechara muitong Jesus at chamor. Kechasodra patongi nan morin solang. Chawiyen senki. Anso tay bang watawat. Anso bang uton life. Bang wala watawat po yung uton life. Kauno mangi nan rere na chay mor nan private. Chay sodra lalapot nan watawat nan kapakap nan mamor ki masano in secret. Kareta in public, ajal tadok pang kunla. In public, ajal tadok pang tronda. Ranchi kuk cheka kalyalu ng kapay, puk cheka rani Koht. Anso magchal, suja mengkarani Koht rak chay mengkotrobon Papah, ajay Papah correspond dry up. Puegi yime source. Ime tanggambil. Source what ki? Alang kamaor. Okay? Alang kamaor tama mamor. Kamu yo ngoy. Chow yung mamor tama kamaor ka siya? Kauno. Magchastro pa talang Koht. Chabang yung mamor ap chamelar. Lela chapapa. Apan wiyo. Makmugatin mission. Makmugatin kaudak. Ap melar. Uyawani triyaga sa tsaka ipuiti maur kap, maurin kolula, maurin bulia kap, maurin warong tuwang Jesus. Nan matu riyesak riyaw, mokchay bil wat leki, riyesak riyaw silisak isu, akasalayang kachayl, Tuana child pakongi. Jesus ka chain sapang. Kapan pakong. Okay? Puwagi. Amano ay doktoren Jesus. Maing sambatak. Amen ya ko sonnet. Nang ko sonnet kan makayo ko sambal. Puwagi. Rean la kwakpaki ko sonnet. Jesus masani. Nan rachik silisa kisuwa. Maturi sa kriyo silisa kisuwa. Jesus sabang masani, kabampa kong kauno om Koht, sang nang kapeto munsak. Sang ningano munsak, o sang niyam lamalam koros. Klang, chela ramas chel, mangain Koht, watlik. Kauno, mamasani nan wiwiya, kapeto unsak wat kinanatay mong yung. Ngano munsak nan your spirit, soul, body. Lama-lama munsak na mata-mataw. Spirit, kapantaya mo na ipapagpagagikot ay mata-mataw. At siya mata-mataw ko oras may samin. At siya mata-mataw ko oras may sapong. At siya mata-mataw ko oras may tiyang-tiyang likin masa ng Koht. Siya bananane kisang. Kejaro wulian kiti, tama melel, tama kuprang Koht, tama kap, nukusanan masa ng Koht. Pumayban, dami pa ko ang Koht, ayap matamataw na ramas, ikailong gilaban, mengkamila lapo, okay? Memperap, menenak, matamataw na ramas mo ka, matamataw sa kap, matamataw bang kamiyola. Eso kap. Armay pangko siya ipakong Jesus. Okay?
And yes, kasunod kayo wan. Love the Lord with all your mind. Malila sa chokaw. Rias chomeled. Gay wuwan chisisa mamasani patongya. Tokotore. Tama pit kuwekan kawalialita re. Achal mongyong. Anda, pakongya with all your heart. Yang unay bang pakong Koht with all my heart. Mongyong koras misapong was wado di banana walialita. Mongyong ang Koht on patlong lale. Iwewen pakong such a many feelings. Feelings to which oy laloid ki Jesus. Sar laloid o ay uyan salin sa nikaiten. Pakong wat ki wukila, pakong wat ki kapayata, soni sa payo sa klamaw. Okay? Lang, spirit, yamuna ta pakong Koht nganeta unsak. Pakong Koht nganeta. Nang Roman 8 isak payo. Those who are led by the Spirit are sons of God. Takot led. Mangen sa raw kawid. Irailakan mangen sa raw kawid. Ye isa hulmang Koht. Karmay banda. Pakong Koht nganay unsak. Yamo man nganay. Kahit nganay, Pein nganay yo. Puisa sa ta nganay yo icha amimilale. Api pana sa yang sa raw yan po. Magosang liki. Katlong lale. En sa raw yo wato. Nganan pepolo wato limpak. Wato wak chika wato kanangama. Wato paik. Okay? Fruit of the Spirit. Ngayon sa raw katkito. Real child. So, may ban ko sa yami. Ipakong with nipalingan yun sak. Ayanana led by the Spirit. Yanana ngayon sa raw yo. Puyaginda. Ipakong nan nganay yun sak. Or ngayon sa raw yo. May anana kalwaya. Yamo na ipan explain. Takot pakong Koht nganay. Yamo mo. Okay? So pakong Koht nganay. Imo itonger nganan Jesus on Kotlong I kalwa. Poyen minan Roman 8 sa payo. Emasan Irailakan mungin sa raw kang kawid. Those who are led by the Spirit are sons of God. Okay? Hallelujah. Praise the Lord. Iban last yung gatel, Matu. Wikatek Matu wiwiya. Pugan wiwiya to ang kasali yung gatel. Mamorin so lang. May kamelele. May Jesus kasik sang gatel. Wiwiya riyaw. Paisak riyaw. Kosakosaya, Israel ko me. Mini yung Christ. Israel ko me. Patong Christ. Israel ko me. Ipsapal. Okay? Reken. Patidiyang ale. Patak sangren wamparon kan. Lukayan pumbayan ta wamparon. Asamin ta wamparon chow ya matamatawayer. Atay wamparon kan nanim sarawikan. Lukayan wayo. And the apostles. Okay, so 5-fold ministry. Aray kisakis ka wakpesang. Wamparono so napali saulangko. Nan momotso. So ang kakairata. Bible study. Roro krailpana. Porang kakairpana. Apostles. Kisakis ma. Okay, nanibisus payo isakiyo. Kisakis sa kauno kiyang saulang. Porangka kakairata momotso itipak. Apostles, iralakan man kikisakisin chapiyata. Chapiyata rakui wasa hapalakan. Rasyo mimiti wasa chokis. Ramokit sila raklang wasame. Anan, nantatokan mission, ray kuwi wiya. Okay, chapiyata, kakairata, rapakita leader mapan lead, ray move on. So ima wiyawi, apostles, teachers, Israel sampatangan, Israel makin lal, kola study ki mangi jingkan, porapang patak, rasto patak oralapwe, rapatak pisetikwe, puyan itipak mau,
ren merong sakis kaima. Okay, prophet irailakan me kin karkarani mong yung kaon rong asang tamarapang ko sa yang aramas. Evangelist irail songkalongkan ito marafokasan ko ang patangi ipsapal kolula uhingkod karantor. Okay, porque melelen John wingkod irailakan makalula. Okay, kay tek makinyang sarawi te puinin sarawi irailakan makalula o wali yakap so pe santip so pe lang god makareta songan patak puka trunarmas so chaman rong so chaman kamelele pokita self confidence memnamor ke pena kel walia le kawite narmas apso chakotoren god pangwata gati chamuman tamaraken buya Israel como puson la Jesus moren Jesus akachkachla rakan pati tiyang ale patakan wan paran ko ibanta apostle ko may warakan Christ ko o mini-yang na puson la rakan langki ko yo me kaon Jesus ngong kilaren kachel so lang minimin pa na nan mo pwede reklang la Israel chame so lang rekeninen upa pa na ng Israel. Okay, reklang pasang around them trinaramas wong Christ trinaramas suikala Christ are reklang pa na Israel keliop chame kamele Christ Israel keliop chame Christians he was a at Christian go sangia. Okay, Israel me mini yang Christ ko, Israel me poson lai ko. So, repil kiniyang Israel sakpana, o kiniyang kapakap, o sarawian pilitiki pasang pelawa. Okay, so, irapayo, raken, raminimin pa na rangongi eu pa na, rakenale kamatap sarawi, raken fellowship, anda kaskulen apostol ko, rakolong rel kaskulo, me Jesus, rok pa na apostol ko kaskuli relta, apostol ka ut kuwi kaskuli, aramasa kama poson la Jesus. So aramasa ko rakolong Israel kaskuli na apostol ko, break bread, raking kamatip sarawi, rakabaka, or a fellowship, dapat fellowship kaudak ang good, o kang kakelaka ng pungaral. Okay, fellowship. Yawasa, kay dakchunanim sarawi, talilaut na numarail kan. Michaykin mo yaka Bible study. Chay chukak mimijo sarawran sarawi, SOG char. Chelanane, cell group chelanane Bible study na niwi wasa magchel miya kasalapan magchelanane Koht na nachel more magchepan ligit maliyala agile personal quiet time o watwatak masa no akchay space susuy kalar kauno. Okay, magchepan kusayama ay pagkon Jesus ayang pangako watwatas chumelel ipakon Jesus ikele ki kauno ayap kang klandian ang puksarawi is chumelel. Pakong Jesus rasang kagele ki Pein ngenen pon maso pakpaki takot pon maso ikakinda is pon maso yak chak imao ap niglok me chaso to watawat Chaso tuwiya kapakap, chasapsapay kiyong masa ng God. Nganan po maso kiyang aramaso matawame akak without God. Iyo karasapan mo ngayong kachay sa ulang ma. So just spend time on kauno. Ay ko doon patak. Di ko doon ministry. Sang nantami yasa. Imiwa tagerang kapan. Kauno kung koreala songka, akin ngalangala na spiritual life. Palingana kin ngalangala John ta backslide
so by sang God. Me we pagong kelang. Puriya mo iki, ejap sang ni. Pili-pilin so chaman watawat. Iwasaw me say jengking kalaweti so long jojo. Jesus mama sanir, patong ya pumke so jay wong ya keschukak. Akjail ta jawian, Marta ministry ko drop kisili ajay papa, ajay so chaman monti niya liluang Christ. Iyay kapag komunyo ngoy chaban pilata. Chaban pilata me, po ewong imi men kakela kayang kachay me chel wiya chay quiet time, an kumaliel me, I'm ministering to God. Kachawiye, papa ma Koht kayo, mona tabangkuan papa me chikan. Papa Koht, sanya chakapakap sanya chawatawat, sanya chay wongi. In return, kakela pao, takatung pao pa, kauno kapkapredo pocha, chabang gelail, chabani tibag, chabang pachapat. Ama chabang kang ministerong Koht kayo, ak chab kui sili, kalok, te patak, Bible study ape, chabang dry up, chabang yuto doksan nan mea kochme, chawi wia pina chakel. Karya ban story, Obel ban sujawa. Po Jesus masanir chelap chawa takatanan soni saklemau. Patongya, buengak miawa. Karamasakan merong-rongu kapuegi aja relationship, ijangeno mo. Pantatok nan maurin kowe, o ramasakan magkasungusungan patakong. Puegi ya muaon kiniya, ramasakan pan muaon kumasan magawa wiriren. Okay? Garita pak jojo chay kak tatok loud. Kap sujawa. Kak miyo ta chapil sorala. Jesus raprapaku wa me patapat. Kamu yungoy me paunya ta patapat sanya cha patongi ak chapu ye papa. Acha papa Christ aban skosang ni overflow. Okay? Aban kosang ni overflow acha eye wongi. Repil kini yang rail sakpano o yang rail kapakap o sarawian pilituki pesamplawa. Miko sa yayar rakendal rapotong patakan ya apostol ko kayo yang takot lalapotong kerja lalapotong ni japuk sarawi lalapotong kapakap repil ken break bread raken kamatip sarawi raken fellowship kau takong God. Okay, so puwe ki aral lalapotin minimin pano ki aral iyo pano ni song pa yuwat paisak siluo kasaya manaman kopuriya mo'y jojoya me wamparon ko ken buyata me kariya nga manaman lamukidar Koht rekilang Koht manaman Koht renerelka Mekose lipat patak. Okay? Puegi aray paten kapakap, paten kamatip sarawi, paten fellowship pana, paten miminan masano, and sumarakui, kalok, manaman, signs and wonder, lokayan way, signs and wonder follow. Me jojo pangaki wong Koht, kelep, pangaki miminan masano, pilpangaki chakapakap. Ak chamen John kilel kanan pagi kichail. Chamen John kapakap maula. Achail wo kitala tama masano masani. Masoja atra ewong Koht wapan soja sansa likiyo. Okay? Puyime wiyawi. So masanang Koht sansa lamawar kamuyo ngoy pampilata paik. Asa magchalulu wat nampek chabanasa mangensaut berberapa erian pon maso aramas pon maso akin wuya megot niya kel. Okay, po magchawiyo watawat chawiyo kapakap chakas kasaliyang Koht magjanane uyi mekela pacha pukchangak wuya tamya karong kacha chalen wuya. Amen. Di karapang kauna masani niyomkin kapakap merer
abang katungi ita abang katungi wa pwe rong me ke child kapagap nerur tuecha pwe kia chapa kong gocha I karapana chapang kapuya nerur ama chastu pa kong god chapan awiyo an song kapakona chayang moliki totong kan po kaparenin chate pentong aramas chamen sansalki kaya machaw buya nerur Sucha makilango ka uya watawat, sucha makilango ka kay sisil, sucha makilango ka uya kapakap. Ang sawo, kauno katungikin komuyo ngoy. Wan nga na sarawi o chamiminan, relationship me close, me chang, me karani God, ang so koros. Amen? Yay kapakap chepan chaman scripture ka, kasampal, Roman 8 isak payo, Irailakan mga saraw kang kawit. Ye sapol manggod. Those who are led by the Spirit. Gis Japan akatkitor ngayon sarawi. Japan men ngayon sarawi men kawit. Tsaka ko yung mamayer ngayon sarawin da. Berta kapakap. Berta tsaka kapakap. Where we could child being led in the Spirit. Kakakuwi. Katsukasan iti kapangkalog ngayon sarawin da. Kapakap kilaban. Ikakapakap kanok. Okay? Just chupan men ala tsaka wait kan sang ren aramas. Nga mga kawit sang aramas mako sang ren god. Ap chupan men kaya niging kitsa rongo sang en sarawi. Rongo sang en saraw po yan nasa. Oh, I'm a daughter of God. I'm a son of God. En saraw kong kaskosay. En saraw belinda. Esa pong dagawian. Oh, makong yang en sarawi. Okay? Those who are led. And saraw pa katortuan sa wasa kong yung ay personally. Pukchang ka kapayat ako prong God. Amen? Umayng siwa ko kang lapalap kalanganan kami. Kalangan kiyang kami sapol mamamasa na ang kid. So sa ikitran watch Mr. Sotrabang kapurapor ka pinat kel. Tekawit na ramas. Chitran sa bana sa tasan wiya. Sende pilwiya likin po na sa aking kami. Misana na ikomarang karasokat. Kalangan kiyang kong magkamarain makamkat kiyang kit. Sente kapkaparaport po ang kamarain kan. Apsena alyala kawit kapsang reyamoy. Anso karas. Kalangan ng kong magkaon Jesus. Wanim open. Wanim rechita. Wanim karas mag-close open. Ni marangkaon Jesus. Kabay o breakthrough at ni marangkaon Jesus. Sa kaprayang kamay at kabang kasapa kalangan ng kamay. Mawiyat kawan at sang kumawar kukulatra.